tata cara mendidik aneuk supaya ahli keturunan geutanyoe selamat daripada kejahatan duniawi, kejahatan syaitan, ataupun kejahatan nafsu, leubeh-leubeh dengan zaman yang lagée nyoe macam. Kejahatan lebih dominan dibandingkan dengan kebajikan. Jadi, jangankan aneuk miet, geutanyoe ureuëng syik pih uroe nyoe ikut terseret dengan bermacam-macam kejahatan. Membenci dunia memang perintah, tetapi lari daripada kehidupan dunia, itu merupakan bahagian daripada masalah, dikarenakan geutanyoe kon ahli. Geutanyoe ureuëng awam bukan ahli dalam uzlah. Hai memang ka beutôi, nyang paih barô aman, bék taduek lé inoe gampông, tabeudôh tajak duek u glé. Tabeudôh geutanyoe tajak duek, tajak mita teumpat keudeh lam glé ataupun beujiôh daripada keramaian. Adakah itu ada jaminan keselamatan? Meuhan cit ileumèe han cit. Tabeudôh tajak keudeh u glé, trok keudeh u glé kena masalah laén. Tacok keuluwarga, tacok aneuk, tacok peurumoh. Nah, taangkot barang-barang lé geutanyoe ala kadar, tajak uzlah droe di dalam rimba. Tetapi di saat geutanyoe trok di dalam rimba, nyan gohlom teuntée deuh keubajikan langsong. Pakon hana deuh keubajikan langsong di saat geutanyoe berhadapan dengan masalah hari-hari geutanyoe dalam rimba, bak soe tateumanyong? Akan menambah masalah. Ingin menyelesaikan masalah bahkan bukan selesai, terkadang-kadang bertambah masalah. Walaupun keudeh geutanyoe teuka trok dalam rimba, di saat kita berpindah menuju hutan belantara dengan keinginan jiwa, pilihan hati ingin menyelamatkan diri dan keluarga daripada kejahatan dunia. Itu merupakan hal yang terbaik, tetapi di belakang, di balik daripada hijrah geutanyoe, di balik daripada kita berpindah, belum tentu keselamatan itu akan terjadi. Jadi, nyang leubeh gét bagi, nyang leubeh gét tateurimong lagée nyang kana. Siapa lebih baik kita menghindar, meninggalkan kampung halaman, kita lari daripada keramaian, kita mendiami satu tempat yang terasing daripada keramaian. Siapa lebih baik kita hijrah pada tempat yang sunyi dibandingkan dengan keadaan geutanyoe lagée nyoe? Soe gét? Na gét maséng-maséng. Jadi kita baca dalam kitab, laén-laén kebaikan. Arti laén-laén kebaikan meunoe? Di saat geutanyoe taduek inoe gampông, geutanyoe punya nilai jihad. Di saat geutanyoe tinggal dalam keramaian, tetapi lé geutanyoe tapaksakan diri menyelamatkan dengan bermacam cara, maka di sini ada nilai jihadnya. Kita bermain di dalam syubhat, tetapi kita menghindar daripada perkara syubhat. Kita berkumpul dengan orang-orang ahli maksiat, tetapi kita berusaha kuat untuk selamat daripada maksiat. Itu lebih baik karena ada nilai jihadnya. Itu pun kalau sanggup. Makanya ureuëng nyoe engkau boh serba salah. Ho taneuk jak, bak soe taneuk mengadu ureuëng nyoe. Tacok aneuk takeubah dalam pesantren, gohlom teuntée trok lam pesantren nyoe selamat. Karena bermacam warna kehidupan na. Meunyoe memang trok u pesantren langsung selamat, ka keuh hana kejahatan bak awaknyan. Karena geutanyoe juga hana bisa tapungkiri kejadian nyang ka terjadi. Memang di lembaga pesantren ataupun di lembaga agama, mana-mana agama mengajarkan kebajikan, tetapi kebajikan itu bukan hal yang mudah untuk diterima. Na pengaruh-pengaruh, tajaga ramé-ramé, tapi jih rumpok teubiet. Tajaga ramé-ramé, tapi jih rumpok lolos. Macam cara tapeugét peraturan, tetapi nyang nan orang yang ingin berbuat kejahatan ataupun kesalahan, nyoe sabe-sabe na watée, ya. Jadi lagée peugah lé awak nyoe, hati-hati dengan kejahatan, lari daripada kejahatan. Taneuk plueng bak jahat nyan, ho taplueng lé, memang meunyoe tinggai lam donya, donya nyoe memang jahat. Jadi barô seulamat teuh, ha, tôb punyueng, tôb mata, tôb babah, bèk le that peue peugah, ajak jiwa geutanyoe supaya dia mau bersahabat dengan keadaan. Nyan peureulèe ileumèe jai. Ha, geutanyoe nyoe hana tapeusalah po nyoe, hana tapeusalah po jih. Pribadi geutanyoe uroe nyoe. Padahal kehidupan geutanyoe baroe jih hana parah-parah lagèe parah uroe nyoe. Paléng-paléng meunyoe baroe jih na radio nasional. Manyak-manyak lôn nyan rata panteue jaga, poh 4 seupôt asa, ureueng ramé-ramé jak duek, jak bu patri radio, jak deungoe ceurita Nini Pelet. Ha, nyan meuasab. Ha, duek inan simak lagèe ureueng simak rukon. Awak watèe ka imeukat ubat miet sakrit, mupah sakét até teuh. Sabab na reklame. Ha, cot uroe ka sandiwara nyang na bak radio nyan ka tutur tinular. Óh lheueh nyan poh 3 nyan Arya Kamandanu. Nyan lôn kupeugah teuingat-ingat droe kusagai. Nah, meunyo manyak-manyak ureueng droe jameun, ayo lah, putra na ni Buluh Peurindu. Nah, nyang geumeu'en lé Ibnu Arhas, Allahummaghfir lahu warhamhu. Artinya kelalaian nyoe tetap na. Kelalaian tetap ada, tetapi bak masa nyan bagi ureueng nyang terjaga, ya terjaga, nyang hana, hana. Oleh karena nyan geuarahkan bagi kita yang sudah menjadi orang tua, wajtahid. Artinya seyogianya bagi ibu bapak itu bahwa bersungguh-sungguh di dalam menyembunyikan akan kejahatan yang telah diperbuat oleh anaknya, yang memang kebiasaan dia tidak berbuat jahat. Geuarahkan geutanyoe ureueng syik watèe aneuk tanyoe peubuet salah, nyan salah nyan tasöm. Tasöm bèk tapeuleumah seucara nyata, adak jeuet pura-pura hana teupeue. Pakon pura-pura hana teupeue, kon tapeubiyeu jih nyan bukan membiarkan dia untuk terus bisa berbuat jahat, tetapi seolah-olah kita tak paham. Pakon meunan? Karena meunyoe teukeudi tapeuleumah, tatugur dengan secara keras di saat dia itu berbuat kesalahan, padahal itu cuma satu kali kesalahan, ditakuti dia itu akan depresi. Sabab aneuk miet nyoe teuyo keu geutanyoe nyan yo biet-biet. Ha, watèe yo keu geutanyoe, ilôn hana lôn peugah aneuk gob, aneuk droe lôn sabang, ai sabang tani. Nyan nyang teukeudi peureulèe barangkapeue kirém utusan jih. Padahai tadeuet hana, sapeue hana, mungkin karena jareueng tareumpok duek-duek. Ha, jaga jih teungeut geutanyoe, jaga geutanyoe ka gadôh jih. Sehingga karena ikalon mungkin tadeuet-deuet awak nyoe. Ha, tadeuet awak glah-glah tujoh nyoe, tadeuet awak glah nam. Ipeurhati dari jiôh, yo galak. Ureueng ikirém, yo lakèe péng 10 ribèe, ureueng nyoe yo jak. Nyan bak bian lakèe péng, abang lakèe péng 10 ribèe. Nyan tahôi lé geutanyoe, nyan yo galak iba ijak. Pakon, ijih iteupeue droe na ipeubuet salah teuh kadang. Jadi, óh watèe tapeuleumah tanyoe tateupeue salah jih, jih menghindar. Watèe menghindar, ijak mita teumpat curhat. Watèe mita teumpat curhat, inan keuh teujadi meutamah-tamah keusalahan. Ijak keunoe, ijak keudeh, meuhana teudeungoe seutôt lé. Nyan peureuséh lagèe geutanyoe jameun, óh watèe manyak-manyak teuh tajaga keubeue teulat tapuwoe, geupicrok abéh lampôh. Nyan han tajeuet woe. Han tajeuet woe, han tajeuet peugah sapeue. Makanya geupeugah meunoe, mendidik anak itu jangan mendidik orang dewasa. Nah, hanjeuet barang-barang kaho. Terlalu keras jangan, terlalu lembut juga berbahaya dikarenakan dia itu akan menjadi aneuk yang manja. Nah, ka.